Pasi ndërpreu pushimet, edhe sot kryeministri Zoran Zaev doli në teren për të parë gjendjen me zjarret. Ashtu si kur dje, edhe sot ishte në Budinarc, fshat në komunën e Berovës, që të premte mbrëma ishte njëra nga më të rizikuarit nga zjarri. Tani gjendja është stabilizuar dhe zjarri është lokalizuar. Ja zbef në odmur 3 dene, i za se vratim, za to është definitivno, po qustuar dhe ka narodat saka me video. Sistemot funkcionira. Како што каже и директорот на Центарот за управување со кризи, координацијата се прави по телефон. Граѓаните пред се очекуваат премиерот да биде премиер и да го координира системот, а системот е воспоставен со кризната состојба. Në Budinarc dje shkoi dhe krej vomorodopnes Ristian Miskovski, soli një kamion me ndima. A i sot tha se nuk duan të bëjnë marketing ose politik ditore dhe sot të ndimbojnë atje ku është nevoja. Vomorodopmën e në teren, strukturit e në partijata se në teren, nuk ako što вчерашната пресконференција, од тоа нема да правиме дневен пиар, нема да политизираме, нема да правиме маркетинг. Ние сме народна партија, ние сме браникот на Македонија и ние сме таму каде што е потребно. Со оние ресурси кои што ги имаме на располагање, се разбира, ќе помагаме онаму каде што тоа ќе биде најпотребно. Дретори пр менажим ме криза, Стојан Чангелов, тоа се еликоптери че кишин ардур пр ндим га Србија, сот ја нисур дрет Атинас, ку ситуата është ма критике. По-успешно да ги менажираме нашите ресурси, освен хеликоптерите кои што се лимитирани, а каде што на помош ни дојдоа српски хеликоптери кои што денес заминаа. А и тоа се зјара активе кај на Прилеп, на фшатин Дрен дhe Смолан, на Велес, на фшатин Джимирц, на районин е Шкупи, на фшатин Круж дhe фшатин Див, на районин е Сарајт еш активизуар зјари на Раховиќ дhe на фшатин Буковиќ, зјар се ришкане на Негоричан të Вјетар, си дhe на фшатин Лубин дhe Дрнак. Gjendja si qëta është tërsisht në kontrol në rajonin e Berovës, për të cilin theksoj se asnjë vend e asnjë njeri nuk është rrezikuar.